Hello mga madi, for today's video is gusto lang di ay nako i-share sa inyo ang ako ang sikreto. Charing sikreto dyan. So karon mga madi is magama day taog ginger lemon honey tea. Kini di ay nga tea mga madi is mauni akong ginainom para ma-burn ang tambok sa ako ang kabilbilan no. So tambokon jud ko mga madi pero nagsigi kog inom ani nga tea mga madi kada adlaw kay aron dili ra kay ko manambok ang di ra mo dako kay akong bilbil no. So mo ni akong ginainom mga madi no kada adlaw. So kini nga tea mga madi is daghan day kini siyang benepisyo sa imong lawas. Una is makapaniwang ni siya no, makatunaw og tambok sa imong lawas. Second madi is tambal ni siya sa ubo, tapos hilanat, tapos sip-on. So very effective jud ni siya dai mga madi no. So unsa pa inyong gihulat mga madi no? Himuan na ninyo ni mga madi, sulayin na ninyo og gamma kay very effective jud ni siya no. Daan pa sa una mga madi nga naapa ko sa Pilipinas no, na ako sa bukid di sa amoa. Permintinan ako ning ginagama mga madi ginainom pero dili ko anang ako ang butang lemon kay wala ba baligyang lemon sa atoa sa bukid no. So naara sa syudad. So moadto ra ko sa akuan sa akong uyuan mga madi, mangawat ra ko og kanang kalamansi. Mangawat ra ko usahay mga madi og kalamansi kay kuan man kanang wala may tawo no. So dito ra ko mangipo ra ko kay free man kay basta sa bukid ta mga madi na adjoy daghang kalamansi nimo nga makita no na punuan sa atong silingan. So mangipo ra ta mga madi og wala atong silingan no. So ug naa pod atong silingan so sumangil lang pud ang pangayo, hindi mangayo di kawaton. Joke lang. So mao na mga madi no. So humana day ta og luto no. So nakita niyo sa video og giun sa rin ako paggama ning tiha. So karon mga madi is tilawan na nato mga madi no og unsay lami. So lami jud kay siya mga madi no kay gasagol ang kahalang og katamis og kaaslom no. So mao to mga madi no kanang daghan jud ni siyang benepisyo di ay sa tambal sa ubo, sa hilanat, sa sip-on, tapos pangpatunaw pa jud sa atong mga katambukan sa atong lawas no. So unsa pa inyong gihulat mga madi, gura na.